Qué vida tan aburrida. Eso es lo que quizás muchos piensan y dicen cada vez que se ven trabajando 8 a 10 horas al día, 6 días a la semana y la plata no les alcanza. Trabajar en lo que amas es la base del éxito. Hacer las cosas por amor es la base de tan anhelada libertad financiera. Mi trabajo me está permitiendo vivir mi vida al máximo. Si deseas emprender en este maravilloso mundo de la reparación de celulares, sígueme y entra a nuestro programa Nivel Básico. Empieza a construir tus propios sueños. Puedes obtener toda la información en el enlace que encuentras acá arriba.